Parau noa atu i te taime hōʻē here mā fāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hepetoma ʻāpī, Monirē, 27 nō tēnuare, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, teie mai te mau upoʻo parau. Māuruuru rahi tō te mau metua e te mau haʻapiʻi tamariʻi i mua i te mau tauiuiraʻa i ravehia i te pae nō te hora haʻapiʻiraʻa a te mau tamariʻi nō te tuatahi, hōʻē tītorotororaʻa ʻo tei ravehia e te pū DG2E, mau nūmera o tē pūharahia i teie poʻipoʻi nei, fāriʻi mai tātou ia Adeline Sabatier, pāpaʻi parau teie nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau tāʻatiraʻa metua tamariʻi, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. I roto i teie veʻa e faʻaroʻo atoʻa mai tātou i te manaʻo o te peretiteni nō te tāvini huiraʻatira ia Oscar Manutahi Temaru, mau manaʻo pāhono i te faʻahaparaʻa nō roto mai i te faʻatere au nui nō te ara moana, i niʻa iho ā rā i teie nātiraʻa tāvini huiraʻatira e te fenua Azerbaijan. ʻUa ruru te ʻāmuitahiraʻa CODIM i teie poʻipoʻi nei nō te faʻaineine i te mau tumu parau faufaʻa nō te oraraʻa o tō rātou huiraʻatira, mau tumu parau e vauvauhia i roto i te rururaʻa a te faʻatereraʻa hau fenua tārenahia ā mahana toru i muri nei i Nukuhiva. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa ra i tā tātou veʻa i teie pō, faʻahiti mai tātou i te parau nō te oraraʻa haʻapiʻiraʻa, inaha i muri aʻe te mau tītorotororaʻa i ravehia e te pū DG2E, pīhaʻi iho i te mau metua tamariʻi, e tae noa atu hoʻi i te mau ʻorometua haʻapiʻi, i niʻa iho ā i te mau tauiuiraʻa i ravehia i te pae nō te hora haʻapiʻiraʻa a te mau tamariʻi nō te tuatahi, i roto i te hiʻoraʻa ʻāmui, ʻua manuia teie faʻanahoraʻa, noa atu rā te tahi mau fifi e ʻitehia ra i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa parauhia te APC, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Tauhiti Taunio Musana. ʻĀvaʻe ʻātopa ra teie uiuiraʻa a te pū DG2E i te raveraʻahia. E ia au te pūʻohuraʻa, 71% o te mau ʻorometua haʻapiʻi, e 74% o te mau metua, tei māuruuru i te mau tauiuiraʻa hora haʻapiʻiraʻa i te tuatahi. ʻAita, mea ʻoaʻoa roa nō te mea, teie te tahi mau nūmera e faʻaʻite nei ia tātou, i niʻa i te taʻatoʻaraʻa o te fenua, ʻua ʻanaʻanatae te mau metua i roto i teie nei tāuʻaraʻa parau i faʻatupuhia, teie nei mau uiuiraʻa manaʻo, e manaʻo nei vau tē haere ra tā tātou ʻohipa i mua. Ia au teie uiuiraʻa manaʻo, mea ʻanaʻanatae aʻe te tamariʻi ʻia ʻapo te haʻapiʻiraʻa, i te mea atoʻa hoʻi, ʻaita e haʻapiʻiraʻa i te avatea, taime roa nō te haʻapaʻari i te oraraʻa ʻutuāfare. Hau roa atu, maoro atu te hora haʻamataraʻa i te poʻipoʻi, maha maitaʻi tō rātou rahirahi. Iti atoʻa hoʻi te mau pereʻoʻo i niʻa i te purōmu i te tau haʻapiʻiraʻa. Te fifi rā, ʻaita te mau hora e tano ra i niʻa i te hora ʻohipa a te mau metua. Tītauhia e ʻaufau te taʻata haʻapaʻo, hau roa atu, vetahi tē fānaʻo nei i te mau faʻanaʻanataeraʻa muri mai i te hora haʻapiʻiraʻa, vetahi, ʻaita. I manaʻo ai te faʻatere hau e tuʻu te tahi pūtē moni nō te matahiti 2025, nō te tautururaʻa iho ā te mau ʻoire e te mau tāʻatiraʻa. 150 mirioni i faʻataʻahia nō te tautururaʻa i teie nei mau tāʻatiraʻa nei, e haʻapaʻo nei tā tātou nei mau tamariʻi, te hōroʻaraʻa i te tahi mau haʻaraʻa, nō te faʻanaʻanatae i muri mai i te mau hora haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā pēneiaʻe nō te tauturu atoʻa i te mau ʻoire. 1046 ʻutuāfare e 295 fare haʻapiʻiraʻa nō Pōrīnetia tei uiuihia. Tē māuruuru nei te ʻāupopo STEEP AEP INSA i te mau haʻamaitaʻiraʻa tiaʻi maorohia e rātou. Inaha, maitaʻi atu te faʻanahoraʻa ʻohipa nō te mau haʻapiʻiraʻa i te mau faʻanaʻanataeraʻa tītauhia e rātou ʻia faʻaineine tāmau. Terā rā, ʻaita rātou e māramarama maitaʻi ra i niʻa i te nūmera o te mau ʻutuāfare i te mau ʻorometua i uiuihia, tei raro roa teie mau nūmera. Ono ʻāvaʻe noa te ʻohipa i rāterehia mai tātou, e pēneiaʻe, mea maitaʻi, i te hopeʻaraʻa o te matahiti, hōʻē matahiti te maoro, ʻia uiui faʻahou te manaʻo o te mau feiā. I teie poʻipoʻi ʻua ʻiriti te ʻāupopo pāruru i tāna uiuiraʻa manaʻo, e hope i te ʻāvaʻe fepuare, e i tōna pae, e rave te faʻatereraʻa nō te haʻapiʻiraʻa te piti o tāna tītorotororaʻa, ʻia ineine te papa ture ʻāpī a te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi i teie ʻāvaʻe tiunu. Terā te taime tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Adeline Sabatier. Adeline, ʻia ora na. E, ʻia ora na, e fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo aroha nō teie matahiti ʻāpī tō tātou. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa, Adeline. ʻO ʻoe pāpaʻi parau ʻoe nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau tāʻatiraʻa metua tamariʻi, i mua paʻi i teie nei tītorotororaʻa ʻo tei ravehia e Adeline, e ia au te mau nūmera 71% te mau ʻorometua ʻo tei fāriʻi, 74% te rahiraʻa metua ʻo tei fāriʻi, teie nei rā nō ʻoutou, tē tūʻati ra tō ʻoutou manaʻo i niʻa i teie mau nūmera, pūharahia, e teie tītorotororaʻa i ravehia? E, ʻua faʻaroʻo mai tātou i roto i te tumu parau, e 1000 noa mau ʻutuāfare pāhono mai i teie uiuiraʻa manaʻo. E, i tō mātou manaʻo, e te nehenehe parau ē, mai te māʻitiraʻa i tupu, ʻua raʻe roa ia tātou e 24 000 mau metua i pāhono mai, mea iti roa ia te nūmera i roaʻa mai. E teie tātou e nehenehe parau ē, te taʻatoʻaraʻa o te mau metua i pāhono mai, e ʻua manuia teie. E te auraʻa mea rahi ia te mau ʻutuāfare ʻaita i naeʻahia i te haere tītorotoro. E, manaʻo noa vau ē, te reira atoʻa paha te tahi vāhi e nehenehe e faʻatītīʻaifaro. E haere roa paha i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā haere roa i roto i te mau ʻutuāfare, nō te ʻaporaʻa mai i teie mau pāhonoraʻa. I roto i teie faʻanahoraʻa e tuhaʻa atoʻa tā te mau ʻoire. ʻOia, e nehenehe e tūʻati te mau, te ʻoire ānei, te mau metua ānei, te mau tāʻatiraʻa ānei o te mau metua i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, e nehenehe e roaʻa mai te tahi mau pāhonoraʻa pāpū. Te auraʻa nō ʻoutou, i teie mahana, teie te pūʻohuraʻa i ravehia i roto i terā e ono ʻāvaʻe, tītorotororaʻa, te auraʻa, ʻaita ʻoutou e māuruuru ra, e aha ia te faʻanahoraʻa, e te tītau ra ʻoutou, ʻia rave faʻahouhia te tītorotororaʻa? E, manaʻo anaʻe vau, e manaʻo maitaʻi ē, e faʻahoʻi faʻahou te mau metua, ʻo tei māʻiti rahi mai i te taime mātāmua, faʻahoʻi faʻahou ia rātou i mua i teie mau aniraʻa i anihia e rātou. Nō te mea teie faʻanahoraʻa, Adeline, e ʻere i niʻa mataʻi noa, ʻua tae atoʻa i roto i te mau motu e mātuitaʻi i Raro Mataʻi mā. Pōrīnetia tāʻatoʻa, ʻo teie e nehenehe e faʻahoʻi i niʻa i te māʻitiraʻa. Nō te mea, i teie nei mahana, tē vai ra hoʻi te fifi nō te utaraʻa, te fifi ānei nō te hora ʻohipa, te fifi nō te nāhea, nā vai e haere mai i te tamariʻi i te fare haʻapiʻiraʻa, te fifi atoʻa nō te faʻanahoraʻa i muri mai i te mau hora haʻapiʻiraʻa. Nā vai e haʻapaʻo i te mau tamariʻi, ʻaore rā e ʻaufau ānei te tahi mau pū haʻapaʻoraʻa tamariʻi, e mai roto i te tumu parau, e terā faʻahou te mau peʻapeʻa o tā te mau ʻutuāfare fārerei. E te tau. Tā tāua e faʻaroʻo nei i roto i te tumu parau, e faufaʻahia ra te mau tamariʻi, te auraʻa e roaʻa te tahi taime faʻaearaʻa nō rātou, nō te mea, i roto i te hepetoma, taiʻo paha tāua e piti ʻaore rā e toru mahana, i roto i te hepetoma e faʻaoti ʻoiʻoi rātou, nō ʻoutou, mea faufaʻa teie faʻanahoraʻa i ravehia ra? E, i roto i te faʻanahoraʻa, e nehenehe parau ē, ʻua maʻiri ia e 3 hora i mua i te tamariʻi nō te mau ʻorometua haʻapiʻi. ʻUa faʻaotihia ia e 24 hora haʻapiʻiraʻa nā teie mau tamariʻi. Te toeʻa o te hora ra, e tiʻa hoʻi ia nā te metua, inaha hoʻi e hopoiʻa teie nā te metua, e haere ia e tiʻi ānei te tahi mau vāhi, te mau metua paʻi, e parau paʻi tāua te mau metua tē rave ra i te ʻohipa, nāhea paʻi e te faʻanahoraʻa nō rātou, nō te tiʻiraʻa i tā rātou mau tamariʻi. E haere hoʻi i roto i te mau pū e ʻaufau atu i te moni, e te toʻa i te moni naʻinaʻi nō te mau ʻutuāfare. Tē vai ra te mau ʻutuāfare, ʻua ineine maitaʻi rātou. ʻUa ʻite rātou ē, haere e hia, e hia moni, e ʻua taʻa maitaʻi. Te rahiraʻa rā o te ʻutuāfare, tei roto i te manaʻonaʻoraʻa, nāhea vau te taime, e faʻaea riʻi mai paha ia vau te hora, e ʻimi paha ia te rāveʻa nā māmāʻu, nā pāpāʻu, nā vai ia e haʻapaʻo i te mau parau tamariʻi. E ʻimi mai i te tahi mau faʻaʻanaʻanataeraʻa atoʻa ia rātou, ʻia haʻapaʻo ia rātou te mau tamariʻi, hoʻi i te fare, ʻati ia rātou i te mau mātini roro uira, ʻaita e rave tā rātou te ʻohipa. ʻAore rā, tē vai ra paha ia te tahi, haere nā niʻa i te purōmu, ʻaita tātou i ʻite. Tano hoʻi ia, haere roa i roto i te mau ʻutuāfare, e uiui maitaʻi ia rātou. E aha te huru o tō ʻoutou oraraʻa i teie mahana? ʻOutou paʻi teie ʻāmuitahiraʻa, e ʻāmui ra i te mau tāʻatiraʻa metua tamariʻi, nō te ʻia faʻaroʻohia mai paʻi tō ʻoutou reo, ʻia rave faʻahouhia te mau tītorotororaʻa, te auraʻa, e fārerei ia ʻoutou i te faʻatere hau e tiʻa ʻaore i te pae o te haʻapiʻiraʻa. E tiʻa mātou e fārerei atu ra, e ʻimi i teie hoʻi haʻamataraʻa mai, e tiʻa mātou e fārerei atu ra i te faʻatere hau. E te manaʻo ra ʻoutou e fārerei ana? Terā ia tā mātou e hinaʻaro, e fāriʻi mai ʻōna ia mātou i roto i tōna pū, e nehenehe mātou e paraparau, e ʻimi paha i te tahi mau rāveʻa, e i roto i te ʻāparauraʻa, e nehenehe e tūʻati te manaʻo, e nehenehe atoʻa e rave mai te tahi pūai, tō te tahi pūai, e tū ia te manaʻo i te hōʻē ʻohipa pāpū nō tā tātou mau tamariʻi. E aha te tahi manaʻo hopeʻa nō ʻoe i te mau metua paʻi e faʻaroʻo mai ra rātou, tei ʻore i taehia atu e tītorotoro i tō rātou manaʻo? E, mai te peu e manuia teie māʻitiraʻa tā mātou e hinaʻaro e faʻatupu faʻahou, e pāhono mai, haere mai, e mai te peu e tē vai ra te manaʻo, ʻa tuʻu mai tō ʻoutou manaʻo, mea faufaʻa roa tō ʻoutou manaʻo. Nō te mea tē patu nei te ʻutuāfare taʻatoʻa, e ʻutuāfare teie e patu nei te oraraʻa o tā tātou nei mau tamariʻi. E mea tiʻa hoʻi ʻoutou ʻia haere mai, ʻia pāhono mai i teie mau uiraʻa. Māuruuru maitaʻi e Adeline Sabatier, faʻahaʻamanaʻo vau e pāpaʻi parau ʻoe nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau tāʻatiraʻa metua tamariʻi i te fenua nei. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa. Māuruuru. Pae noa tātou i roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa, te parau iho ā rā nō te mau piahi, muri mai te parau tuʻi te baccalauréat, i te mau matahiti atoʻa tē faʻanahohia ra te mau fārereiraʻa piahi e te mau taiete, nō te tāmata e ʻāveiʻa ia rātou i niʻa i te mau tōroʻa e māʻitihia e te mau tamariʻi, te tumu atoʻa ia te faʻatere au nō te haʻapiʻiraʻa e faʻanaho ai, e piti mahana fārereiraʻa, tupu te reira, ā mahana maha, e mahana pae, i te pū peretiteniraʻa, hau i te 100 taiete e ʻāmui mai, e tē tīaʻihia ra hau i te 3000 rahiraʻa piahi, ʻiritihia teie fārereiraʻa mai te hora 7 i te ʻāfa i te poʻipoʻi, haere roa atu i te hora 4 i te taperaʻa mahana, ʻiriti atoʻahia ra i te huiraʻatira ā mahana maʻa, mai te hora 8 i te poʻipoʻi tae atu i te hora 11, te manaʻo o te faʻatere au, Roni Teriipaia tā tātou e faʻaroʻo mai, uiuihia e Rarahu Mahaʻa. Teie te tahi mau rāveʻa, te tau haʻapaʻariraʻa i roto i te motu taiete, nō te fāfā, haere rātou e fāfā, e aha te ʻohipa i tano ia rātou, ʻaore rā ʻaita. ʻUa haʻamanaʻohia te moni faito nō te tururaʻa i tā tātou nei mau tamariʻi, te fā, ʻoia hoʻi, te tururaʻa i tā tātou mau tamariʻi i roto i te mau haʻapiʻiraʻa ʻaita e parau nei, e navaʻi nei i roto i tō tātou nei fenua. Haere mai tātou i teie nei i niʻa i te parau nō te oraraʻa poritita, ʻua tītau te peretiteni nō te tāvini huiraʻatira ʻo Oscar Manutahi Temaru i te mau pāpaʻi veʻa i teie poʻipoʻi nei, nō te pāhono i te mau parau faʻahapa i faʻaroʻohia nō roto mai i te faʻatere hau nui nō te Ara Moana ia Manuel Valls, i niʻa iho ā rā i te parau nō teie natiraʻa e vai ra i roto pū i te tāvini huiraʻatira e te fenua a Azerbaijan, e ʻere rā te reira noa, tumu parau teie haʻapaʻohia mai Mere Teato. Pāhono i te faʻatere hau nō te Ara Moana, Manuel Valls, te tumu parau mātāmua ia tā te tāvini huiraʻatira i hinaʻaro e vauvau. E inaha tei te fenua Taratoni ʻo Richard Tuheiava rāua Vito Mamaʻatuaiahu Tapu, e ʻo rāua tei tere atu i Baku i te matahiti maʻiri, nā te peretiteni o te tāvini huiraʻatira i tiʻa i mua i te mau pāpaʻi veʻa. ʻAita atoʻa e taʻa maitaʻi e aha tāna paraparau, nō te mea ʻō nei hoʻi, ʻaita ʻō nei i ʻite e aha te parau nō te arataʻiraʻa i tō tātou fenua. E tā rātou faʻanahoraʻa, tē roto i te hau ʻāmui. E tā tātou rāni faʻahapa ra. E tiʻa ra, te huiraʻatira, te uʻi ʻāpī o te fenua, ʻa tiʻa i niʻa. Mau pāpū paʻi tō tātou fenua. Muri mai, ʻua faʻahiti ʻo Oscar Temaru i te faufaʻa ʻia heruhia te mau ʻōfaʻi piʻihia nodules polymétalliques i tō tātou iho fenua. I tōna reo, taiʻohia tauatini tiʻahapa miria farāne i roto hōʻē tauatini mētera tuea, mai Faʻaʻā haere atu i Papara. Tāmau i teie e ʻore e fāriʻi mai iā Macron tāne atoʻa. E ʻere te parau o te tiʻamāraʻa, te hōʻē faʻanahoraʻa, e faʻaea noa mai tātou, tātou nā. ʻAita, nō e ō tātou, roto i te faʻanahoraʻa a te hau ʻāmui. Mau fenua atoʻa teie nei ao, tei ō tō Farāni. I reira e pāpū ai te mau tuatāpaparaʻa o te mau ʻohipa atoʻa. I roto i te autaeaʻeraʻa, i roto i te faʻaturaraʻa, e faitoraʻa. ʻEiaha ʻōna i niʻa, ʻeiaha ʻōna i raro aʻe. E ʻere mai terā. ʻUa faʻahiti atoʻa te tāvini huiraʻatira i te tāhōʻēraʻa o te mau pupu autonomie. Raro i te pupu poritita tuō ra e tāhōʻē rātou. E tāhōʻē, i roaʻa te rē. Terā tō puaraʻa, tāhōʻē i roaʻa te rē. ʻEiaha nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa o te nūnaʻa i te haere. Tītauhia hōʻē papa ture ʻāpī, faʻatere i tō tātou fenua te reira. E taua papa ture ra, faʻatereraʻa tiʻamā. Faʻatereraʻa tiʻamā, ʻia nehenehe tātou e faʻaʻohipa i te mau faufaʻa atoʻa o te fenua. I te 8 nō fepuare e ruru te pupu tāvini huiraʻatira. E i te ʻāvaʻe māti, haʻapurorohia te mau upoʻo e tiʻa mai nō te māʻitiraʻa tāvana ʻoire. ʻĀreʻa i Faʻaʻā, pēneiaʻe ʻo Oscar Temaru te tiʻa faʻahou mai. Terā hoʻi mā nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa, reva tātou i teie nei Nuku Hiva, inaha i teie poʻipoʻi nei, i niʻa i nā ono ʻakaiki e arataʻi ra i te ʻāmuitahiraʻa CODIM, pae tei ruru i te fare ʻoire nō Taiohae, nō te tuatāpapa i te parau faufaʻa e manaʻohia ra e rātou nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa o te nūnaʻa nō te henua ʻEnana mā, e mau tumu parau teie e tuʻu-roa-hia atu i roto i te fārereiraʻa e te faʻatereraʻa hau fenua e tupu ananahi ā pō hou, ʻa tupu ai te rururaʻa a te mau faʻatere hau, ʻoia hoʻi, tārenahia mahana toru i muri nei i Nukuhiva, te manaʻo o te haka ʻīki ʻo Félix Barcinas tā tātou e faʻaroʻo mai, e uiuihia tōna mau manaʻo e Mataihoraʻa e Oroni Mufata. ʻUa rave mātou i tā mātou ʻohipa, ʻua hōroʻa mātou i terā mana, terā mana i roto i te pū a te CODIM, nō te faʻaʻōhie i te mau ʻōpuaraʻa i ō mātou nei i te fenua ʻEnata, hōʻē hiʻoraʻa i te keke o te uira nei, nō te mea ʻua hōroʻahia terā mana i roto te mau tāvana, te mau haka ʻīki o te mau motu o te fenua ʻEnata i roto i te rima o te CODIM, mea faʻaʻōhie te ʻohipa nō te haere e tuatāpapa e te faufaʻa moni nō te mea hōʻē ā CODIM. I roto i terā pū CODIM, ʻo mātou hoʻi ia te mau tāvana, teie e ono haka ʻīki i roto i teie pū, e keke te utaraʻa te mau taʻata atoʻa, nō te mea ʻua ʻite mātou te mea i teie, nā hea, Jeux Inter-Îles i tupu mai nei i teie hopeʻaraʻa matahiti, ʻua ʻōhie nō te haere ʻohi mai te mau mea nūnaʻa teie motu, e terā, faʻaʻite e tō mātou mataʻeinaʻa te mea e, ʻia faʻaʻōhie anaʻe te mau ʻohipa nā roto pū i hōʻē ā pū CODIM, nehenehe ia te mataʻeinaʻa e rave mai terā mau ʻohipa faʻaʻōhie tō mātou oraraʻa. Terā mau manaʻo te atu ʻāparau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō a Monirē nei, roto noa maʻa taime i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Sophie Gebel, mai te peu i terā hora te tāmāʻaraʻa ʻoutou ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, ʻārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.